Yamada pa adorashon. Nos ta pone nos Beibelnan den Salmo 11. Den Señor mi ta tuma refugio. Kon boso por bisa mi alma, Bula manera un para bai na bo seru? Pasobra, ata, e malbadonan ta span nan boog, nan ta pone nan flecha kla riba kuèrdè, pa tira den skuridat riba esnan rekto di kurason. Ora ku e fundeshinan keda destruí, ta kiko e hustu por hasi? Señor ta den Su tèmpel santu. Señor su trono ta den shelu. Su wowonan ta weta. Su klèpnan di wowo ta pone e yunan di hende na prueba. Señor ta pone e hustu i e malbado na prueba. Ma esun ku ta gusta violensia, su alma ta odia. Riba e malbadonan e lo laga yobe karbon sendí, kandela i swafel. I un bientu ku ta kima ta loke nan ta haña pa bebe. Pasobra señor ta hustu, e ta stima hustisia. E hende rekto lo mira su kara. Amen. Nos ta bai den nos doxologia pa wema hinta, kantika 73. Santu, santu, santu. Nos Tata ku ta na sielo, ku bo nòmber sea santifiká, i awor i pa semper. Señor, nos ta bini ku gratitut un bia mas bo dilanti den bo tèmpel santu awe meinta, Señor, riba e dia ku bo a krea aki, Señor. Danki pa ta nos Tata Selestial yen di amor, grasia i miserikòrdia, ku a establesé i a krea nos den bo imágen i semehansa. Danki pa e evangelio di salbashon, Señor, ku awe nos por ta pará akinan, Señor, ku e speransa di bida eterna. Un bia mas nos pidi bo awe mente, Señor, pa laga bo Spiritu Santu ta huntu ku nos den e lugá aki, den bo tèmpel aki, Señor. Move den kurason di kada un ku ta akinan, Señor. Laga, Señor, ku e palabra ku bin di shelu aki por wòrdu ministrá konforme bo santu divino boluntat. Laga bo sirbidor aki tambe por ta partísipe di dje, i kada un ku a drenta akinan awe meinta, Señor, por sali alimentá. Tur esakinan nos ta pidi i gradisí den presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Himno di adorashon, Kantika dies. Bin kristian, bin kanta. Laga nos sinta. Aumenta Iglesia Charasil ta bisa un bon bini na kada bishitante, kada ruman ku ta kompañá nos i esun ku ta sintá banda bo, bo ta bis'el aumenta bon bini. Bira bo man bo dun'é asina ki wak e ta. Bon bini brother Byron, bon bini brother Eddie Florentina. Nos ta ei? Esaki Iglesia Charasil ta biba p'e. Ano? Amen? Esaki Iglesia Charasil ta biba p'e. Amen? Nos ta biba huntu. Pakiko? Pa bida eterno. Nos ta ei? Nos tur ta bai huntu pa bida eterno? Amen! Ey! Esei Iglesia di Charasil. Aumenta nos tekst ta keda den Proverbionan 11, 24. Nos tekst pa e meditashon i e parti ofrenda. E ta keda den Proverbionan 11, 24. E ta bisa, Tin, tin ku ta repartí i tòg ta haña mas. Tin ku ta retené mas di loke ta hustu, ma tòg ta resultá den pobresa. Ku Señor yuda nos p'esei. Aumenta nos ta yama e diákononan dilanti pa nan rekohé loke ku Dios a konfia nos kuné. Amen. Nos tekst awe meinta, e palabra di Dios ta keda den Lukas 12, versíkulo 42 te 44. Ora nos konsiderá e teksto aki laga nos lanta para. Lukas 12, versíkulo 42 te ku 44. E palabra di Dios ta bisa. I Señor a bisa, Ken anto ta e fiel i prudente mayordomo? Kende su shon lo nombra riba su sirbidónan, pa duna nan nan parti di kuminda na su debido tempu? Bendishoná ta e esklabo ei ku ta hasiendo asina ora su shon bini. Sa ki nos tur ta lesa e huntu? Di bèrdat mi ta bisa boso, ku el ange kende na enkargo di su propiedatnan. Amèn? Palabranan aki den nos mente, nos meditashon, nos ta bai na orashon ku bròder Eric Florentino. Santu, santu ta bo nòmber, Señor. Awe mahinta, Señor, nos ta bini na bo trono di grasia pa gradisí i yama danki, Señor. Danki awe mahinta, Señor, ku bo por a permití nos skohe e lugá aki pa asina ku nos por adorá bo den tur spiritu i bèrdat. Danki, Señor, pa Cristo Hesus ku a bai Kalvario pa nos kada un su pikánan, Señor. Ku awe mahinta, Señor, nos por pidi pordon pa nos pikánan i ku nos lo aseptá Bo grasia i Bo pordon, Señor. Awe mahinta, Señor, nos ke pidi Bo pa kada persona aki den ku ta huntu ku nos. Abo sa kada un su kurason, Abo sa kada un su doló, Señor. Pasa Bo man aliviador riba nos kada un, Señor. Bo sa ku nos kada un tin mester di Bo, Señor. I ku Bo grasia i Bo bondat keda riba nos. Awe mahinta, Señor, nos promé ansiano ta bin trese Bo palabra na Bo pueblo, Señor. Bendishon'ele, Señor, manera Bo hasi semper. Dun'ele palabranan korekto ku Abo so por duna, asina ku e por motivá i alertá Bo pueblo, Señor. Ku Bo grasia i Bo bondat keda riba nos, i ku Bo Spiritu Santu kompañá nos. Ta nos pidimentu i rogamentu, ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Kristu Hesus, nos ta bisa, Amèn. Amèn. Nos ta kla p'e? Awe mainta nos tin nos promé ansiano huntu ku nos. Dios a skohe nos ruman Isenia pa por trese palabra na nos kada uno. Mi ruman Isenia, Dios bendishoná bo. Duna bo e palabranan korekto, asina ku bo por motivá nos kada un awe mainta. Ku Dios bendishoná bo. Amèn. Danki ruman Eric. Un bon dia felis sábado na kada un di nos rumannan presente. Ki nos ta bisa rumannan? Amèn. Nos ta kontentu ku nos por ta den e kas di nos Tata Selestial. Kiko nos ta bisa? Amèn. Bo sa ora nos tur bin na kas di nos Tata, kiko nos ta? Rumannan, tòg? Rumannan den Kristu Hesus. Nos a alabá nos Tata Selestial i nos ta tin bon komunion huntu, tantu den e kaba skol i e lès. I awe meinta nos ta bai den e Palabra. Ki bendishon esaki ta, ku nos por bini den tur trankilidat den spiritu i bèrdat riba e dia ku Dios a krea pa kompartí Su Palabra. Awe mainta, rumannan, nos título di sermon ta E Mayordomo Fiel i Prudente. Fiel i prudente. Bo sa, ta bon pa nos para ketu un ratu na e palabra mayordomo. E mayordomo ta e hòmber òf esun enkargá ku e bienesnan di e shon ora ku e bai den esterior. Bo tin imaginá e palabra aki den e tempu ei su nifikashon. Ora bon, ántes no, bo ta yama ku e kasnan, bo tin imaginá bo un kas akinan. Bo tin pensa bo e tempu di e patriarkanan. Ke mende un ta manera hopi kas ban di otro manera awe. Ora bo mira e kas para einan, e tin su kunuku ku mester a produsí kuminda pa tur hendenan di kas, pa tur e sirbidornan, pa tur e trahadónan, pa tur e muchanan. E kunuku ei mester provee kuminda. Nan ta tin nan ganado i nan bestianan ku mester a produsí, ku mester a brui, wèrp na e debido tempu, mester sa tur kos, ki ora e e paranan ta bota webu, e galiñanan, pa e webunan no daña. Tabata tin henter un prosedura. Na manera awor aki nos ta drenta supermarket. Den supermarket mes nos ta kumpra webu, den dje mes nos ta kumpra fruta, den dje mes nos ta kumpra juice. No, e tempu ei tabata otro. Ke men di? Ora ku e shon bai, e mayordomo praktikamente tin ki rul henter un organisashon. Anto bo mira ta un di e e tak di mas haltu, e funshon di mas haltu di e sirbidor pa por ta un bon mayordomo pa su shon. Ora e shon bini bek, e kunuku ta duna fruta ainda, tòg? E bestianan a wèrp. A mira, tin tantu karné ku a a nanse, a nanse tres baka erbei. Bo sa, tur hende ta kome, e muchanan ta gordo, tur kos ta bon. Anto esei ta un bon mayordomo. Pero ke ta bisa? Fiel i kiko? Prudente. Anto nos imaginá nos wak, Hesus a biba un bida, el a hasi un kantidat di milager, el a hasi un kantidat di kosnan sobrenatural pa salbashon di hende. Final di kuenta el a muri i paga e presio di morto ku nos por tin bida eterna. Anto esaki el a lag'é den un tèstamènt pa nos, un herensia, pa ora ku el a muri, esei a wòrdu hasi. Awor nos ta manehá e herensia di Dios. Kiko nos ta bisa, rumannan? Ki privilegio ku nos ta bisa! Anto bo sa kiko ta yamber? Algun kristian ta pensa, Ai, mayordomia dies mi ofrenda. Bo sa kiko ta tende bisa e mayordomo mester ta fiel i kiko? Prudente. Bo sa kuantu hende a hinka sèn den kos pensa ku mi ta hinka sèn den e koi, e koi ta traha sèn? Ki di un amigu ta un gai ta konta no un gai ka gana un loto masha hopi sèn mes. El hinka sèn den esaki, hinka sèn den esaya, hinka sèn den esaya. Despe el a keda blou bashí. Na Merka tambe nan ta konta tantu dje storia nai. Wak, bo por ta fiel den kalke organisashon, di wege bala, whatever, pero bo mester ta prudente tambe, pasobra bo por ta tira sèn, anto bo no ta kontribuí pa e organisashon bai dilanti. Un ta simplemente tira sèn pensa ku mi ta kla. Anto komo kristiannan, Dios ta bisa nos pa nos debolbé nos diesmo i nos ofrendanan. Ke ta bisa nos? Purba mi. Wak lo mi no abri bentana di shelu bendishoná bo. Hinter e kos i tin embergashon na hinter un tèstamènt pa el a laga bo manehá. Anto nos mester ta mas konsiente di e parti di e prudensia di e mayordomo i hopi bia pensa, Wak, ah, e ruman ta fiel, e ruman ta fiel ku su kos, e ta fiel ku su diesmo. Wak, e prudensia i e fieldat ta kana huntu. Paso ki e ta bisa, Kaminda bo tesoro ta, ei bo kurason ta. Anto si bo, si bo, si bo tira fiel, bo sa, ma mak mei, ma mak mei. Un señora ku a paga su seter binti ai largu. El a paga su seter binti ai largu, el a kabe pag'é mas di binti ai pasá. Pero nan no tabata sa mes, loke ora e señor a muri, bo sa ke kompania bai fayit un par di aña kaba e señor no ta sa mes. Ora e famianan a bai, yega un hominan loke no tin nada mas. Ke men e tabata fiel, pero nan no tabata prudente pa wak bo sa ke kos. Anto den e kosnan di Dios rumannan nos mester ta prudente. Nos mester ta prudente. Anto segun bo ta prudente, anto ku bo ta mira ku bo kontribushonnan, bo esfuersonan personal, e kosnan ta kana, anto e ta duna abo mes satisfakshon i motivashon pa sigui. E ta duna abo. Ora bo ta hasi algu bo mira e kos ta kana, pero si bo no ta hasi nada i duna senso, bo mes ta keda alehá poko poko for di dje. Ta p'esei e yamada ta pa nos ta fiel. Keda na e fieldat i ta prudente tambe. E tèks ei kaminda Hesus ta yega einan ta un un kulminashon. Un kulminashon ta yega einan, pero nos ta bai den e parti ku ta yega einan. Pero promé ku esei, nos kier a mustra e tak di e mayordomo. Bo sa, den bida hopi kos hende a keda sin profundisá nan mes den dje, pasobra nan no tabata sa e kontenido. Mi no por sa un voorbeeld. Ora mi a kaba lagere school, mi a bai, mi a bai mavo. Mi a zundra mi no ke bai mavo paso bai mavo ke men di sinta den kantoor, ami ta mucha homber mi no ta mucha muher ta bai sinta den kantoor. Pero mi no por a pensa ku bo ta bai bira, bo por bira un director, bo por bira tur kos. Un poco ta pensa bai sinta den kantoor anto mi no ke bai mavo. Mi a bai mi technische school manera mi ta ke, mi a logra mi konami den mi ta ke. Pero ora bo bira mas grandi bo ta relasa. Ku bai mafo, bai hafo, bai kaba no ke mente bai sinta den un kantor. I ta hopi mayornan, e yunan a bisa mi ke bai siña IT. Mucha bo para den un lugar bende un laptop, bai siña otro un ko. Paso e mayor tabata sa ku ora ki ta IT nan bedrijf ta drai tur nogoshi. Ta tantu mayor a stop yunan di siña IT, bai siña otro ko pasobra e ko ta gewoon bai para bende un steak, bai bende un kos. Paso nan ta tin informashon. Anto hopi bia. Komo kristiannan tambe nos mester sa kiko kosnan ta kontené, anto pa nos paña interesnan fo'i trempan. Anto e mayordomo, un dje taknan, e promé tak ta pa konservá e bèrdat. Wak, e mayordomo a bisa un kos, no? Bo sa ki ta peligroso? Ora nan kambia e reseta, kambia e kos. Kalkun di nos, laga nos bisa, bo ta un tradoi bolo. Bo a splika nan presis kon ta trae bolo, bo tin bo klientenan. Ora bo a bai, un hende a bisa, no hasi esta aki. Anto e mayordomo a bai hasi asina ya. Anto e bolo a bin otro. Bo a mira kon importante ta, bo ta pèrdè bo klantnan, bo ta pèrdè bo kos. Kimen ta importante pa konservá e bèrdat. Nos komo mayordomonan, ta importante pa nos konservá e bèrdat bíbliko. Nos mester por detektá e eror masha lihe mes. Bo sa, ta tin un tempu nos tabata studia meinta trempan. Tur bia den e kos mi ta keda pega ku e mes un mucha hòmber. Kon ku nos hasi mas mihó ku mi ke ta ku e kos pa awe si no tin pegamentu mi ta pega kuné. Pero despues bo a bin comprende cu e ta den un otro, un tipo di enseñansa tambe cu no ta cuadra cu esun di nos. Ke mendi, como cristian, bo mester por pega contra e falsedad mesora. Oye, no no por papia un cos cu no ta berdad, anto bo no a sa mes, bo no a ripara mes, bo reacciona como mayordomo fiel, rumannan. No ta polushi nos ta, pero nos mester tene na e berdad. Ki nos ta bisa, rumannan? I, i, i no ta kosnan eksterior, pasobra nos no ta konstruyendo un kas traha ku man. Nos ta konstruyendo algu pa bida eterna, kosnan spiritual. Ta p'esei ban e buki di Juan, buki di San Juan kapítulo ocho, versíkulo 31. Wak kiko ta bisa, wak kiko ta bisa, di bèrdat. Nos tin derba, ah, si, nos tin derba Bijbel. P'esei Hesus a bisa e hudiunan ei ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi kiko? Den mi kiko? Si boso keda den kiko? Keda den e Skritura, keda den mi Skritura, boso ta berdaderamente mi disipelnan. Nos a mira? Anto ke ta bisa den versíkulo 32? I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso kiko? Liber. Ke men di keda den e palabra, anto bo tin e bèrdat korekto, e lo hasi bo liber. Ni maske ki enseñansa ku nan brua asuntu di yoga ku kristianismo den otro, laga bo pensa kiko kiko ku konai, ora bo mira e palabra, Bo ta detektá e eror mesora. No hende no mester bin bisa bo un kos. Anto pasobra nos kada un ta un disipel, un agente riba nos mes. Unda ku nos yega, nos sa ku e lus a yega, e bèrdat mester bira kla. Si tin kalke rasgo di skuridat, e mester bai. Nos no mester por yega i bai i skuridat ta keda prevalesé. E bèrdat ta hasi nos kiko? Liber. Ki nos ta bisa, rumannan? Amèn. Un di dos kos di di e e mayordomo ta tempu. E tin ki maneha tempu. Bo tin maneha tempu. Ami pa mi yega na ora mi no tin ki pensa ki ora mi tin ki yega. Mi tin ki pensa ki ora mi mester kuminsá bisti. Mi ta bisa mi kasá si mi no kuminsá bisti un ora promé mi no ta yega na tempu. Mi ke bisti ku kore yega ku tur kos kome ku tur kos. M'a ripará ku e un ora mes mi buska un bishita mi ta lat. Ora mi ta bisa mi ta kuminsá un ora i mei promé. Pero si bo no maneha e tempu bo pensa iglesia ta kuminsá ocho or anto awor bai drumi lanta kiko bo ta ripará? Kuater pa ocho bo ta kuminsá bisti paña kuantu ora bo ta yega? Nuebe or. Ke men di e mayordomo mester por maneha tempu. Esei ta un parti. Pero den Revelashon dieskuater shete, laga nos but'é, nos ta mira ke mayordomo su su kosnan ta ainda mas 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 ayá. E ta bisa, I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra kiko? E kiko di su huisio a yega? Ha! Si e man e e mayordomo no ta maneha huisio, no, ki ta pasa? Am ora, tempu, ki ta pasa kuné? Kosnan ta yega pasa bai sin e sa. Pasobra. E ta bisa, i adorá esun ku a traha ken? I laman i fonteinnan di awa. I adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fonteinnan di awa, fuentenan di awa. Amèn. Ke men di, rumannan, nos mester ta na tempu i fo'i tempu na tempu. Manera hende ta bisa, ora ku tur hende sa di e kos, nos mester na tempu. Ora tur hende no sa dje kos, nos sí mester ta lantá. Bo sa kuantu profesia ta kumpli? Rumannan no sa mes? Nos tin henter e spiritu di profesia ku tin e tempunan marká. Nos ta mayordomo dje esakinan pa spierta e hendenan dje tempu ku nos ta biba den. Ok, nos ta sigui. I tambe den Éxodo 20, 20, 8 te 11, laga nos bai den dje, e ta bisa, Santifiká ki dia? E dia di kiko? Pa santifik'é. Si nos no ta bon den tempu, nos ta mira, nan ta kambia e sabat pa djadumingu, e nan no sa mes. Pasobra nan no ta mayordomo di e tempu. Seis dia lo bo mag traha si tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidor, ni bo sirbidor muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba un tempu serka bo. Nos ta mira, i versíkulo diesun ta bisa, Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Rumannan, nos ta mayordomo di e dianan di siman. Si nan a brua e dia di sosiegu, di sabat, Hasié e promé dia, manera nos sa ku nos mester keda na e palabra komo un bon mayordomo i keda kòrda e hendenan riba e dia di Señor. Nos sabi e tin un pakiko i un dikon el a bisa pa bandoná bo kosnan i bini mi dilanti. Wak, bo por tin bo yunan, pero si ta djasabra bo buta e enkuentro no, anke nan bin djadumingu bisa si, tata, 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 pero ki dia enkuentro tabata ta? Ayera. Si, mi ta bo tata tin ter siman, tur dia, djaluna, djamars, tur kos, pero mi enkuentro tabata ki dia? Ayera, djasabra tabata ta. Ke ora bo bin enkuentro djadumingu, kòrda ke enkuentro tabata ayera sabat. E ta bo Señor, tur dia bo por adorá, tur dia bo por gradisié pa tur kos, pero el a pidi bo un dia speshal pa bini serka dje, mester mester respet'é. E tempu. I e di tres kos ku e mayordomo tin ki manehá ta e tèmpel. Nos tin e tèmpel akinan. Ora ku e diesmo den e ofrenda yega, nos sa. Un parti ta keda akinan pa e tèmpel keda ke por kubri su nesesidatnan. Mester paga awa, mester paga kuriente, mester proveé kosnan pa limpiesa, tur kos mester. Nos ta gradisí Señor ku hopi rumannan ta hasi trabounan boluntario pa limpia e iglesia. Pero mester kumpra algun ekipo. E iglesia tin su gastunan, kuriente, awa, diesel. Ta p'esei nos mester manehá e tèmpel di Dios bon, pa tur ora ku hende yega, hende por haña un ambiente bon. Manera nos ta aki nan, bo sa bo tin èrko, e lugá ta limpi, tur kos bon, òf airu fresku si bo no tin èrko. Importante! Pero tin un tèmpel mas. Kua tèmpel mas tin? Nos kurpa. E ta hasi un yamada masha masha grandi mes pa kuida nos kurpa. Dikon? Pasobra nos tèmpel, e tèmpel ki ta tèmpel, e kas di Dios ku ta un kas di orashon pa tur pueblo kaminda nos ta bin. Anto e tèmpel aki ta tèmpel di ken e ta? Di Spiritu Santu. Kòrda bon, e Spiritu di Dios mester biba den nos pa tuma kontròl di nos mente i nos pensamentunan. Anto mesun kos ku e tèmpel aki mester ta bon ekipá pa e miembronan por ta bon, nos mester ekipá nos tèmpel spiritual tambe, rumannan, ku e palabra. Laga nos ban er den Promé Korintionan seis diesnuebe. E ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta, kiko? Tèmpel di Spiritu Santu, kende den boso. Kende ta den boso. Ke mende kende den boso? E Spiritu Santu. Kende boso tin di unda? Di Dios. I ku boso no ta pertenesé na ken? Bo no ta pertenesé na ken? Ke men di bo kurpa no ta pertenesé na abo. Na ken e ta pertenesé? Na Dios. Ke men di rumannan laga nos kuid'é. Laga nos kuid'é. Anto tin hopi maneranan. Anto si nos wak bon tambe, e ta papia di nos kurpa mes tambe. Laga nos manda Promé Korintionan dies 31. E ta bisa, Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko boso ta hasi, hasi tur pa kiko? Pa e gloria di Dios. Ok, tur loke bo ta hasi pa e gloria di Dios. Ke men di, sea bo ta kome, ke men ora bo ta bai kome, pa duna e gloria di Dios. Ke men di bo ta kome kosnan ku ta agradá Dios, kosnan ku Dios a permití, kosnan ku ta hiba na e honor i gloria di Dios. I si bo ta bebe tambe ta meskos. Ke men di, bo no ta bai bebe kosnan pa si bo fuma, kosnan pa daña bo kurpa, kosnan pa pa hiba bo mente patras. Paso tur lokual ku nos ta kome òf bebe mester ta kiko pa na kiko? Honor i gloria di ken? Di Dios. Ke men hopi bia nos ta pensa ku ta komun, anto den misa ta koe Dios. Tur ora ta koe Dios. Tur ora ta koe. Na kas tambe ta asuntu di Dios. Na trabou tambe ta asuntu di Dios. Mi ta bai papia di e palabra direktamente den trabou, pero e kos ku ta guia mi si pa mi papia koe ta e spiritu di Dios mester ta ei. Unda ku mi ta? I tabata si Pablo a bisa, Mi no tin bèrgwensa dje evangelio, pasobra e tabata, pasobra e ta kiko? Poder pa tur ku ta kere. Anto nos sabi, rumannan, ku fuera di e tèmpel tambe, e mayordomo tin ki atendé e tesoronan. Bo sa ku den tur kas di e shonnan tin tesoronan. Tin kosnan di balor, tin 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 sèn. Awendia nos nos ta nos ta paga ku karchi, pero kòrda bon ku e karchi ei ta mará na un sèn ku ta mará na un oro, un kaminda den e Banko Sentral ayanan. Pero e tempu aya ei e oro ta den e kas mes, pasobra nos ta bisa tur kos ta einan. Ke mendi e mayordomo mester protehá e tesoronan tambe. Anto, laga nos lesa den Mateo capítulo 6, versículo 19 te 21. E ta bisa, laga nos lesa, wak bon. Ma montoná tesoro pa boso mes, sorry, no montoná tesoro pa boso mes riba tera, Kaminda mòt òf frus ta destruié. Kende ta un yamada kinan. No montoná tesoro pa boso mes riba tera. Ke men di, tur loke ku bo tin, keda kòrda ku e mester por sirbi pa honor i gloria di Dios. No montoná tesoro pa bo mes. Kaminda kiko? Ladron ta kibra, drenta i hòrta. Ken ta e ladron? Enemigu. Bo sa kuantu hende a pensa di kumulá hopi kos pa nan mes, sin kòrda riba Dios, despues e enemigu a kibra tur kos? Hinka yunan den kos ku nan no por a pensa. Hinka famia den kos ku nan por a pensa. Paso nan a pensa simplemente riba e bienestar terenal i no a investá, no a hinka e konan aki den e man di Dios. Ma e yamada ta bin awor, Ma montoná tesoro pa boso mes. Na, na, tesoro pa ken? Ha. Tesoro pa iglesia? Ha. Ora, ora bo duna algo, bo debolbé na e kousa. Na ken bo debolbé? Na bo mes den shelu. Ta bo tesoro den shelu. Un ta kos di, di religion, kos di obra aki. Loke ku bo trese na e kas di Dios no ta bo tesoronan bo ta montoná den shelu. Anto esei ta un parti chikitu. Bo tempu, bo esfuerso, bo sakrifisio, bo konosementu pa hiba e palabra na otronan ta tesoronan nos ta montoná den shelu, rumannan. Kaminda ni mòt ni frus no ta drenta destruí nan. Mòt no ta un bestia chikitu ku maske kon bon ku kashi ta será no. E drenta den, e ta para riba e paña, anto e ta forma un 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 likido asina aki, anto bo ta mira un buraku chikitu na bo paña. Anto bo no por us'é mas. Ke men di kaminda ni mòt ni frus por destruí nan, i kaminda ladron no ta kibra drenta i hòrta. Si bo puntra na bo tesoro di si enemigu no por kit'é fei bo. Ki nos ta bisa rumannan? Montonan nos tesoronan den shelu. E tesoronan di e iglesia. E muchanan ku nos ta haña. E, e, e lamchinan ku drenta. Tur rumannan, laga nos kuida nan, pasobra ta tesoronan di e kousa di Dios nan ta. Kuida nos tesoronan. I den den um, Revelashon 19, 10 e ta bisa tambe, Revelashon 19, 10, nos ta mira bon tambe akinan ku nos haña un herensia asina grandi, kual ta e spiritu di profesia. E spiritu di profesia ku Dios a lanta un profeta revelá tur kos. E ta bisa, Mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é, i el a bisa mi, No hasi esei, mi ta un sirbidó di bo i di bo yu rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Nos a mira? Nos tin e herensia aki di e testimonio di Hesus. Nos tine e spiritu di profesia. No laga e bukinan aki keda para. Anto kor bon, e ta bisa bon kla, no? Skirbi nan pa mi pueblo. E ta bisa, mira aki, testimonio di Hesus pa su pueblo. Ke men di ora bo lesa nan no ta kresementu spiritual personal nos ta papia di dje akinan. Hopi bueno nos no ta prediká for di spiritu di profesia, pero nos ta lesa nan pa nos mes spiritualmente. Anto komo un bon mayordomo bo tin e herensia ei, no keda sin us'é. No keda sin us'é. Nos ta sigui. E un dje puntonan ku e mayordomo tin, e último ku nos tin ta e talentonan. E talentonan. Nos ta mayordomo di e talentonan. Esaki nos tin den Efesionan 4, 12 i 13. E ta bisa, pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi. pa edifiká e kurpa di Kristu. Ke men di nos ta mayordomonan pa ekipá hende. Bo sa ku tur nogoshi, tur tur pa grandi ku bo mira e e hospitalnan no, nan tin e parti akadémiko tambe huntu kuné. Tur kos no bo mester keda produsí hendenan pa bin tene bo nivel. Sino ora ku bo no tei mas e kos ei ta kai. Anto den iglesia mesun kos. E ta bisa te ora nos tur yega na e unidat di fe. Unidat di fe, rumannan, i di e konosementu di e Yu di Dios. Na bira un hòmber madurá na e midí di e estatura i plenitut di Kristu. Kiko nos mester bira, rumannan? Madurá. Ta importante, rumannan, ta masha importante mes. Anto den esaki tambe tin un parti, nos no ta bai directamente den dje, pero manera ta bisa ku el a ekipá alguno pa apòstel, alguno pa profeta, otronan pa maestro i otronan pa siñadónan. Mi ta tin e vèrs pero mi a lag'é afó. Bo ta kòrda mi ta? Ha? Ey, sigui, sigui bai un mas. Um, bai 14. Aha. Nos ta cuesta aquí tambe. Pa nos no ta mucha mas. Ke men di rumannan? Nos ta mayordomo pa hasi e rumannan crece. Ta nos responsabilidad ke e rumannan ta crece den fe, ke e rumannan ta haña conocemento. Nos a mira Parti di responsabilidat aki ta e les di Sabaskol ku nos ta studia tur meinta. Nos ta hasi yamada, bini ta bo les di Sabaskol. No importa e wak. Henter Hesus su ministerio no ta tabata mei mei di diskushonnan. Preguntanan ku nan a puntr'é, el a kontestá. Nos a ripará? Ta meimei, henter Beibel ta skibí meimei di un historia. Dos no a yega, Dios no a yega skibi tur kos bran bou di otro. Tur e Skritura ta skibí meimei di un historia. Anto ta p'esei, ora ku bo bini lès di Sabaskol, no, e ruman ki ta puntra esaki, esei ta bisa esei, esei, esei ta bisa esei. Abo ta krese spiritualmente meimei. Abo personalmente ta krese spiritualmente meimei. Un ta kuenti, kuenti, ta abo, kòrda bo, abo tin enkuentro, bo, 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 bo eksperensha no ta esun di mi. Bo prueba no ta esun di mi. Ora ku un hende bisa tal kos, sigui bai, Pero ta ta net e kos kua bo mester. Pero pende e e tabata tabata yega na akinan. El a bisa e kos sigui bin akinan, el a para akinan. Pero aba aba ta tin mester dje kos ei. Un biaha no, nos tabata na iglesia, ta tin un bishita ora iglesia kaba. El a bisa nos, e meneer aya su sermon m'a gusta. Mañan mi ta ei trempan, e meneer aya su sermon. Ora nos a wak e homber, e homber no ta homber prediká. Oh, no, no sé qué laga meneer hombre su cabeza no ta bon, no? Pero koe ta bisa e meneer y su sermón, di riba e meneer y su sermón ta bin mañan. Pero, pero ora nos a bai studia, e hombre ta anuncio hombre duna, brother. Ta anuncio brother duna. Pero ora nos a bai corda, den e anuncio, el a bisa un par di cos cu net brother tin mester. E di no no keda sin bin mañan. Dios tin un palabra pa bo. Bo sa ku e pida kos dje anuncio e homber tum'é komo e sermon di mami ora riba e sermon ta bin. Anto tur e sermon di mei ora despe e referí n'e. Anto ta p'esei no ta bon pa bo bin iglesia tur bia pasobra bo ta haña nèt e ku bo mester. Amen. Anto rumannan, nos ta mayordomonan di un movementu. No ta un kos ku ta pará ketu. E no ta pará ketu. Ke men di, wak, si bo ta tin éksito akinan, no, ku ora bon ku mañana éksito ta ayanan. Éksito no ta keda pará akinan. Ta hopi ruman a bini pleita kos. Bo sa tin rumannan ku tin papel di muzik skondé, no, pa e no haña. Nos a kanta e koki den nos koro ku tal pastor, nan tin ku wantá pa nan. Nan ta duna be. Paso nan a keda pegá den e tempu ei ku si e pastor ke kore i no bin bèk, no ta kanta e kantika aki. Anto nan mester komo ku ta un movementu, anto ta bai kanta e kantika ku e hóbennan awor. Den un otro manera. Anto ta p'esei nos mester ta realisá komo mayordomonan ku e nos ta den un movementu ku ta keda kambia. Si no nos ta keda resistí pleita ku e muchanan. Paso e mesun kos ei nan ta bot'é aya banda awor. Paso e karavana ta kana, mi bròder. Anto tur esaki pa hiba na kiko? Un fin glorioso. Nos ta maneha henter e testament, lokual ku Hesus a laga. Henter esaki ta wòrdu maneha den e pueblo kristian. Laga nos ta konsiente di dje. Riba nos mes, nos no por. Laga nos ban den Lukas 12, 44. Hoor nos ta bini. E ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, ku e lo enkarg'é kada na enkargo. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo lag'é keda, sorry, lo lag'é keda na enkargo di kiko? Algun di su propiedatnan? Ha. Nos ta na enkargo di lantamentu di morto? Amen. Nos ta na enkargo hasi lantamentu di morto. Den e buki 101, ma e ke repiti aki nan kaba riba e pulpito. Den e buki 101 pregunta riba hermana White, un bloki, un buki blou chikito asina aki. Un hermana puntra hermana White, despues di un reunion yena di spiritu, Dikon ku tur e spiritu ke ainda nos no por yega na un entiero bisti un defuntu lanta e ta lanta? Paske hermana White di kuné, Dios a mustra mi ku e e milager di konvershon ta mas grandi ku e milager di Lázaro. Kada be ku un alma yega na Kristu, rumannan, ta un milager, ta un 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 lantamentu di morto spiritual ku ta mas grandi ku esun físiko. Ke mende nos ta enkargá ku lantamentu di morto tambe. Nos ta enkargá ku tur e milagernan. Ke ta bisa enkargo di kuantu di su propiedatnan? Tur. Tur lokual ku Hesus a hasi, nos ta enkargá kuné. Anto bia nos ta kere ku nos no por, pasobra nos ta wak nan den término normal, nos ta wak nan den término. Profétiko. Anto nos ta mira ku nan ta kumpli. Anto e enemigu no ke esei. Ta p'esei kada bes ku nos studia bende profesia, ha, bo ta un tiki hende so ta bin. Pasobra e sa, bo sa kuantu milagro ta tuma lugá ku bo, pero e enemigu ta laga bo kere ku nada no tuma lugá ku bo. Pero si bo ta tin e bista profétiko lo bo a rekonosé nan. Dios yuda nos rumannan ku nos por krese den dje, krese den dje. Anto ta p'esei e palabra prudente ta pa nos ta alerta i lanta. No laga nos drumi rumannan, laga nos ta atento pa otro, atento pa tur e propiedatnan di Hesus. I nos ta mira kon outomátikamente tur kos ta krese i Dios lo hiba henter su obra na e punto rumannan kaminda ku e ta prepará hòmber i muhernan kla pa risibié, hendenan ku tin sigur di nan base di siguridat di salbashon, hende ku no ta duda. Felix Cortez a skibi henter un buki pa kristiannan tin e base di siguridat di salbashon. Hende ta keda duda ketu bai ku nan ta salbá si òf no. No pensa pa bo keda sin hasi un piká. Pensa pa bo ta konektá ku Hesus tur semper. Anto bo ta mira ku di mes piká ta wòrdu eliminá, tur kos. Anto ta einan ki bini buska promé reino di Dios i su hustisia. Tur kos ku bo ta deseá ta bini di mes. Dios bendishoná bo sta meinta ku nos ta un mayordomo fiel i prudente. Amen brother. Dios bendiciona bo. Pa nos por ta mayordomonan fiel pa Cristo Jesus. Amen. Pa nos por clausura awe mainta, mi ta pidi cu nos por a lanta para y asina cu nos lo bay canta cantica 213. Cristo ta bini atrobe. Ya, laga nos kant'é. Sone trompet i duru toke, Cristo ta bini atrobe. O peregrino, goza i bo canta, Cristo ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Nos Tata ku ta na sielo, ku bo nomber sea santifiká. Señor, nos ta gradisí bo un bia mas awe meinta, Señor, ku nos por abri bo palabra, Señor. Kaminda bo ta revelá bo mes atraves di e Skritura, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Bo tabata ku nos, Señor. Sigui move den kurason di nos kada un, Señor, ku e sermon por haña kumplimentu den nos bidanan. Asina nos por ta testimonionan bibu, nos por ta bon disipelnan di bo. Nos ta pidi gradisí bo tur esakinan den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen.